Department of Agriculture ahin pen Howraghat Dokhin Dighalipar ME School pathu aklam along sai chotiki arat pen mei kangni pon. Howraghat Era Dighalpani Borkola Tiwa arong along ingdeng kethom Tiwa Tisu Rong Aje ali racham pen kapaman pon. Nijang Karbi Kur Pho Amei ahamphang ahin pen Karbi Kur Pho achojun karkli ponji aphan pura tongsekot arsikjit krungsai amei kangni pon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit abirta non angton pen arju-ik tha. Department of Agriculture ahin pen Howraghat Dokhin Dighalipar ME School pathu aklam along sai kachotiki arat pen mei kangni pon. Howraghat constituency keparlo Dokhin Dighalipar ME School pathu aklam along Department of Agriculture ahin pen patirpi ponsi Howraghat angkang along kedo sai kachotiki arat aphan Agriculture Department mate sorkar ahin pen sok quintal isi along 940 anam piponpo lapen kehok alo sitame piponpo. Labangso anam kachepalong pon thekji aphan tame sai kachotiki arat aphan Department of Agriculture atum kethan kimum padopon. Patumi Arkoi niphai 17 Urmi arni Dokhin Dighalipar ME School along kapaman pon amei along Food and Civil Supply in-charge Jamon ahin pen sai kachotiki arat aphan kapachini pon ke pu henlo. Sorkar pen quintal isi asok anam sika 940 anam pensi nam ponpo. Bonsita labangso kenam pon along longle ahempu patta donangji lapen asok keklar phan 17 mate 17% an klar nangji lapen tangka abang sitame chelong daprangji. Anparta labangso avarsai kelongji aphan pura forms piponpo. Lapen laso atengsi form along ketok pachoklim pen alo pajir pon-et aphi pulote Agriculture Department ahin pen ponpo. Labangso asok kejordam longji lake Howraghat lapen Uttar Borbil alongsi jorpon longji pusi than pachini pon. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lapen Department of Agriculture ahin pen AEA Pabitra Brahma lapen AEA Topon Bora lapen Food and Civil Supply in-charge Jamon lapen Howraghat Kisan Morcha amephu Brijlal Sorgiari anparta sai kachotiki arat atum chetongdun rinti. Lasonsi patumi Department of Agriculture ahin pen Howraghat Dokhin Dighalipar ME School pathu aklam along kangni pon sai chotiki arat aphan cherok tok amei kapaman pon amei mesen pen pachun ponlo. আজি agriculture ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি ইয়াত দীঘলীপাৰ ME school খেলপথাৰ প্ৰাংগণত আমি এটা মিটিং আয়োজন কৰিছোঁ এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট হৈ। মিটিংটোৰ উদ্দেশ্য এইটোৱে আছিলে যে কৃষকসকলক ন্যায় দিয়াৰ স্বাৰ্থত চৰকাৰে এবাৰ 1940 টকাৰ দৰেৰে খেতিয়কসকলৰ পৰা ধান ক্ৰয় কৰাৰ এটা সিদ্ধান্ত লৈছে আৰু এই সিদ্ধান্ত অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী, সকলোৰে প্ৰিয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰৰ নিৰ্দেশনাৰে আমি চৰকাৰৰ বিভাগীয়সকলৰ লগত লগ লাগি খেতিয়ক ৰাইজসকলক আজি মাতি আনি বুজাইছোঁ আৰু খেতিয়কসকলে বহুত আনন্দ। তেখেতসকলে যিহেতু চৰকাৰে উচিত দৰেৰে ধানটো চৰকাৰে নিজেই যিহেতু ক্ৰয় কৰিব, এই কথা শুনি ৰাইজৰ বা খেতিয়ক সমাজে বহুত আনন্দিত হৈছে। আৰু আমি কিছুমান কথা খেতিয়কসকলৰ পৰাও ফিডবেক লৈছোঁ। ধানটো যে খেতিয়কসকলে দিব আমাক, চৰকাৰক, কিছুমান অসুবিধা তেখেতসকলে যিসকলে পাইছে, এইখিনি অসুবিধাৰ কথাও আমি বিভাগীয়সকলৰ লগত লগ লাগি তেখেতসকলক আমি বুজাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু মোৰ আশা যে কালিৰ পৰাই সকলো খেতিয়কসকলে, যিসকলে চাৰ্টিফিকেট লোৱা নাই, তেখেতসকলে চাৰ্টিফিকেট বনোৱাৰ প্ৰচেছ কৰিব আৰু চৰকাৰৰ ওচৰলৈকে য'ত য'ত নেকি আমি চেণ্টাৰ বনাইছোঁ, সেইখিনি চেণ্টাৰলৈকে খেতিয়কসকলে নিজৰ নিজৰ ধান তাত গৈ বিক্ৰী কৰিব পাৰিব। চাৰ্টিফিকেটৰ লিমিট 50 বিঘা। 50 বিঘাকৈ এটা লিমিট কৰি দিয়া হৈছে। আৰু যাৰ মাটি বেছি আছে, 200, 300 বিঘা যাৰ আছে, প্ৰত্যেকটো 50 বিঘাৰ পৰিৱৰ্তে এটা চাৰ্টিফিকেট তেখেতসকলে বনাব পাৰিব। আৰু এনেকৈ ক্ৰম অনুযায়ী খেতিয়কসকলে নিজৰ নিজৰ ধান উচিত দৰেৰে চৰকাৰৰ ওচৰত য'ত নেকি চেণ্টাৰ আছে, তাত গৈ বিক্ৰী কৰিব পাৰিব। আমিও আপোনালোকৰ চেনেলৰ মাধ্যমত জনাবলৈ সুখী হৈছোঁ। কৰিবলৈ সক্ষম হোৱাৰ বাবে আমি আপোনালোকৰ চেনেলৰ মাধ্যমত জনাবলৈ আনন্দিত হৈছোঁ। এইটো এক প্ৰকাৰ দালালি আৰু মধ্যভোগী বন্ধ কৰাৰ কাৰণে। আপুনি ঠিকেই সুধিছে। কাৰণ আগতেও FCI ৰেটটো আছিলে, কিন্তু আমি যোৱা বছৰৰ পৰাই আৰম্ভ কৰিছিলোঁ যদিও কিছুমান আমাৰ অলপ থাকি গৈছিলে গেপিংবিলাক। সেই গেপিংবিলাক এবাৰ চালি জাৰি কৰি, যিটো মানে চৰকাৰে যাতে যেন খেতিয়কৰ লগত ডাইৰেক্ট ধানবিলাক কিনি কিনা বেচা কৰিব পাৰে, সেইখিনি কিছুমান গেপ যোৱা বছৰৰ ব্যৱস্থাত থাকি গৈছিলে, সেইখিনি ব্যৱস্থা এইবাৰ নিবাৰণ কৰা হৈছে। আৰু আমি এবাৰ আশা কৰিছোঁ খেতিয়কসকলে নিশ্চয় যিটো ব্যৱস্থা কৰা হৈছে, তাত খেতিয়কসকলে নিশ্চয় বহুত সুখী হ'ব আৰু আনন্দিত হ'ব বুলি ভাবিছোঁ। আৰু এটা কথা জানি ল'ব বিচাৰিছোঁ, মানে ইতিমধ্যে দেখা যায় খেতিৰ পিছত কাটাসমূহ থাকে, তাত ধান ক্ৰয় বিক্ৰয় কৰা হয়, সেই পদ্ধতি থাকিব নেকি? এটা কিবা নীতি নিৰ্দেশনা আছে নেকি? কি ক'লে আপুনি? ব্যৱস্থা লৈছোঁ, সেই ব্যৱস্থা যদি আমাৰ ফলিত হয়, মই ভাবোঁ এইখিনি নাথাকিব। বন্ধ কৰা হ'ব। এইটো কমাই দিবৰ এটা চেষ্টা চলাইছিলে, কিন্তু বহুতো কিছুমান ব্যতিক্ৰম ঘটিছে, কিন্তু আমি সেইবিলাক গেপ ওলাইছোঁ। হয়। কিন্তু অহাবাৰ এইটো নহ'ব। আমি যিটো উচিত দামেৰে চৰকাৰে দিব বিচাৰে, সেইখিনি ডাইৰেক্টলি খেতিয়ক 266 টকা আছিলে। হয়, হয়, হয়। আৰু এবাৰ পানীও কম হৈছে, খেতিটো বহুত খৰধৰকৈ কৰিব লগা হৈছে। Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Kro report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong alongri Howraghat Era Digholpani Borkola Tiwa arong along ingdeng kethom Tiwa Tisu Rong Aje ali racham pen kapaman pon. Howraghat constituency keparlo pon Era Digholpani Borkola Tiwa arong along ingdeng kethom Tiwa Tisu Rong Aje katalon pon amei along amena alam alamet jutang jubat lapen pindeng sumpot ave ave ta kapareng etverji aphan pura arsikjit pen chethan chimum amei ta padopon. Howraghat ahavar along Tiwa akhei do. Sita Tiwa akhei do pusitame alam ake pindeng sumpot katengne pon et ajok kedamtang ningkan 2019 aningkan pen ove kimi ariso ejang lapen akesar atum puthot amena akhei aphan chematha ponsi Era Digholpani Borkola Tiwa arong along Tiwa Tisu Rong Aje katalon pangcheng ponsi patumi Arkoi niphai 17 arni an nanglesi ingdeng kethom Tiwa Tisu Rong Aje talon ponlo. Labangso Tiwa Tisu Rong Aje talon pon along amena pindeng sumpot lapen amena alam ake anparta amena jutang jubat aputhak ansose kapachingthur pon thekji aphan pura arsikjit pen chingvai chingsai amei ta padopon. Lasonsi bangso ingdeng kethom Tiwa Tisu Rong Aje katalon pon amei along Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen EM Khonsing Rongpi lapen Uphing Maslai MAC anparta Borkola Tiwa arong asar lapen ongdung riso ejang atum chetongdunsi ingdeng kethom Tiwa Tisu Rong Aje mesen me-et pen pachun ponlo. বছৰটো আহিছিলোঁ আৰু আহি বহুত ভাল লাগিছে। এনেকুৱা ঠাইত তিৱাসকলৰ গাঁও আছে বা এনেধৰণে তিৱাৰ যিটো জনজাতীয় যিবোৰ উৎসৱ উদযাপন কৰা, এইটো আমি বহুত ভালেই পাইছোঁ। গতিকে যোৱা বছৰৰ পৰাই মই কৈ আহিছোঁ, সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াম আৰু আমি সকলো সময়তে সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াই আহিছোঁ আৰু আহিবলগীয়া দিনতো বঢ়াই যাম। আৰু ইতিমধ্যে এই ঠাইডোখৰ এতিয়া এই আনুষ্ঠানিকভাৱে এই মাটি এই উৎসৱৰে হয়। গতিকে আমাৰ Howraghat MEC তথা EM Khonsing ৰংপিয়ে ইয়াত যিটো তিৱাৰ জনজাতীয়ৰ যি চাংঘৰ, তেখেতে আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিছে। মই লগতে এই ঠাইডোখৰত মাটি যিহেতুকে ফিল আপ কৰিব লাগে, মাটিৰ ফিল আপ কৰা লগতে বাউণ্ডেৰী ৱাল আৰু ৰিং ৱেল এটা দিয়াৰ কাৰণে ময়ো মানে ৰাজহুৱা হিচাপে মই আজি এনাউন্স কৰিছোঁ। গতিকে এই কম দিনৰ ভিতৰতে এইবোৰ হ'ব, কিন্তু এইটোৱে সকলো নহয়, কৰিবলগীয়া বহুত আছে। গতিকে সকলো সময়তো আমি তেওঁলোকৰ লগত হাতে হাত ধৰি, কাণে কাণ ধৰি আমি কাম কাজ কৰি যোৱাৰ আজি সভাত প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। উৎসৱ ইয়াত উদযাপন কৰা হৈছে আমাৰ তিৱা ভাইসকলে। আৰু এই উৎসৱত মই খুব আনন্দিত, মোক ইয়াত মাতিছে আৰু মই ভাগ ল'ব পৰাৰ পৰা মই বহুত আনন্দিত। আৰু এইখন গাঁৱে আজিৰ পৰা 3 বছৰ হৈ গ'ল, তেখেতসকলে নিজৰ জাতি সংস্কৃতি এইখিনি বজাই ৰখাৰ স্বাৰ্থত একেলগে একত্ৰীকৰণ হৈছে। আৰু ওচৰ পাজৰে যিমান তিৱা পৰিবাৰ আছে, তেখেতসকলেও আহি মানে এইখন গাঁও মানে উৎসাহ দিছে। মোৰে সমষ্টি হয়। আৰু আজি ইয়াত যি সমাধি, যি অভাৱ ইয়াত দেখা গৈছে, তিৱা সমাজৰ যি সংস্কৃতিৰ প্ৰতীক, এইখিনি আমি আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিলোঁ। আৰু আমাৰ মাননীয় MLA ডাঙৰীয়াও আহিছিলে ইয়াত, তেখেতে ঘোষণা কৰি গৈছে যে বাউণ্ডেৰী ৱাল আৰু আৰ্থ ফিলিং, লগতে এটা কুঁৱা, এইখিনি তেখেতে ঘোষণা কৰি গৈছে। আমি কৰ্তৃপক্ষৰ লগত যোগাযোগ কৰি আমি অতি সোনকালে, কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্বাচনো আহি আছে, নিৰ্বাচনৰ আগত আমি যিহেতু ৰাইজৰ ওচৰত আমি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, আমি কামবিলাক ইলেকশ্যনৰ আগত উঠাই দিয়াৰ এটা চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু সকলোকে আপোনালোকৰ চেনেলৰ মাধ্যমত মই মোৰ সেৱা জনাইছোঁ। সেৱা। Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Kro report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Kurpho Amei mate thihek pen KKA ahamphang ahin pen Karbi Kurpho achojun karkli ponji aphan pura tongsekot Arsikjit Krungsai Amei kangni pon. Pini Arkoi niphai 18 Durmi arni Nijang Karbi Anglong Hongkram ahavar Robison Kro rong asar ahem along kevangji Thangthang achiklo niphai 1 lapen 2 arni Nihang Karbi Anglong Diphu arongsopi Serlongjon Karbi Kurpho Amei tiripi asai hem along Karbi Kurpho achojun karkli ponji aphan Nijang Karbi Kurpho Amei ahamphang ahin pen tongsekot Arsikjit Krungsai Amei kangni pon. Nijang Karbi Kurpho ahin pen kangni pon amei lake Doctor Mahabishnu Tokbi ahin pensi patirpi ponlo. Lapen non kevangji Karbi Kurpho achojun karkli ponji aphan tongsekot Arsikjit Krungsai Amei kachepahemphu pon amei along ardi dojot pen Karbi Kurpho tiripi akongchunbang Boleswar Hanse lapen Nijang Karbi Kurpho Amei along dihin rimbang On Teron lapen ongdung klembangphu bangphi atum ardi dojot pen chetongdunsi ingsamjin pen mei pachun pon. Nijang Karbi Kurpho Amei patirpi pen kangni pon Arsikjit Amei along Biswanath Karbi Live apherangke Bronson Terang ahin pen chetongdunsi Karbi Kurpho Amei atum ahin pen chojun kopi ajoksi arkli nangkok ma labangso athepi en pen Arsikjit pen chihut chiput padopon. Tangte non chojun karkli aputhak chihut chiput alamthe le non angton pen arju-ik sinang. Alanglitum ahin pen suri suri kardom pipajirlo, kardom. Non neli kedo lake Nijang Karbi Anglong Hongkram Robising Kro ahem si nelitum non do-ik bomlo. Lasi pini dak tongsekot pen Karbi Kurpho Amei ahin pen kevangji Thangthang achiklo niphai 1 lapen 2 kethom an Karbi Kurpho achojun kethok kejir ponji aphan alangtum pini Doctor Mahabishnu ahin pen tongsekot labangso Krungsai Amei kepha pon along nelitum ahin pen chihut chiput ponji aphan neli ahin pen chesik chedang pon-iklo. Lasi aphrangsi Karbi Kurpho Amei atum ahin aphan neli ahin pen suri suri kardom pipajirlo, kardom. Lasi non aphrangsi nelitum chihut chiput pangcheng pon lonang Karbi Kurpho Amei tiripi along klembangphu kongchunbang akehai Sar Boleswar NCI ahin pen neli ahin pen chiput pon ikpo. Lasi aphrangsi ilitum Biswanath Karbi Live ahin pen nangliphan suri suri kardom pipegiro lasi kardom. Kardom. Nangli ahin pen than pachini ma Karbi kurpho arat aphan, athe kemanghu atum dokok tahai mene. Nangtum ahin pen ingdeng hini an pining an nangtum nanglitanglo. Karbi kurpho achujun kethok kejir aputhak kachini atum ta dolo mene, kachini atum ta do tahai lang mene. Lasi lahei aputhak nangli angton pen nangli than pachini ponji ma? Kurvangthu. Aphrangsi Biswanath Karbi Live Terang Song nangli lahan nangkai ajak keding pen dak nangkahumri hengpo, nangliphan suri suri ansose khim khan me, nangliphan aphrangsi kardom nangpilo. Lasi Karbi kurpho chojun pu abangke lahenlo, chojunlo, Barithe Karkilo, Sining Richolo, Akangtur Asorlo, Chejot Phophelo, isonvet aphansi kipudaklo. Si chuning pen ke labangso akarkli Karbi Anglong ke ningkan kimi Thangthang ke rilang pulo, halaso ningkan kimi pen pacheposi Karbi Anglong nini ke kangkir dalonglo, Barithe Karkli. Si la Karbi kurpho laso karkli nangkok athe abangke nining kehang kali, ilitum hadak sanglang sangli kadokave patarlo, chuning si kapatarche. Keklangsi asangtar kelang ateng ke chuning ke yang pomar atumlo, yang pomar som thomkep atumsi chuning ke chethok chejirlo. Puthot pini ningkan 2022 abangke Ingti, Ingleng, Kathar, Taro atum avophonglo. Pen monit ningkan 2023 abangke lake Bey, Kro, Terang atumsi chethok chejirpo. Puthot ningkan 2024 arni abangke hadak ke Ingti, Ingleng, Teron. Te kali Teron Nokhum throk atumsi chethok chejirpo. Ke 25, 2025 abangke Timung som thomkep atumsi chethok chejirpo. Si hala Karbi kurpho along labangso abarithe karkli-i nangkok athe ilitum angbong ta mane abangke akhi ave, adat ave, tirim chinine, teram chinine, kedo kecho longle, kesung longle, laso iphu Sining Recho, iphu Barithe, iphu labangso achojun kekhangji aphan pusi Karbi kurpho pen labangso achojun abangke nelitum Karbi kurpho pen patirpisi klem nangkoklo. Lasi pini tongsokot pen pu Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong longri amei tongsokot pen meiphu laso amei kepha thek apot neli alangliphan ta suri suri chorolo. Lapen laso achojun nangkedun pen kadokave ta angdeng anghoi, horhak hortibuk, servan kep kecho, abi apan kecho pen nangkelangdun, tirim teram amo nangkelangdun, lapen parata hanbor chelangji arni abangke haladak ilitum Karbi kurpho atum tirim chethokpo, tirim chethokdet aphi ke haladak ilitum minu kurpo, minu kekur, minu chara kursi, halaso arni ta itum sok chili him cheronsi Karbi akhei kedo-an aphan ansose kikhi kekhan kerok keran minu chara kelongji aphan arnam ahirjume hangpo sorisi. Lasi la non kevangji tarik 1 arni abangke ningkan kimilo, Thangthang ningkan kimilo, halaso arnisi abahak atum abangke la Rongke Rong-ok, than thili dolang Karbi Anglong Rongke Rong-ok do-an sita halaso arnisi arklipo, abahak abangke phongrong chotpo, ajo abangke Barithe sadipo, tarik 2 abangke, Thangthang tarik 2 abangke arjappo, tarik 3 abangke hanbor kachelang asonsi nelitum chuning pen chengponlo, pining abangke Ingti asor, Ingti asorlo, moning abangke Bey Kro Bey Teranglo, moning isi abangke Teron asorlo, sangdaksi kejutsi aningkan abangke lake Timung asorlo. Laso kardom. Choro parlo Hensing Sangho akhei, lasi puthot damthulonang Nijang Karbi Anglong Karbi Kurpho Amei along charibom ameiphu akehai sir Doctor Bishnu Tokbi ahin pen itum chiput ponthunang. Si Tokbi Sangho akhei nangliphan itum Biswanath Karbi Live ahin pen suri suri akardom pipajirlo, kardom. Nangliphan neli ahin pen kachiningri lapen karju kangtung lo helo Karbi Kurpho arat aphan lapen Biswanath Karbi Live kelangver reporting jir aphan nangli ahin pen Karbi Kurpho achojun nangtum KKA Karbi Kurpho Amei ahin pen non kevangji Thangthang niphai 1 lapen 2, 3 an nangtum labangso asai kekedengpon aputhak nangli ithe thini nangli ahin pen meiphu ahin pen Biswanath Karbi Live kelangver reporting jir aphan than pachiniji. Kardom. Chorolo alangli Terang Sangho aphan pang khailo pen dak nelitum tongsekot amei along nangchetong thek apot. Lapen Biswanath Karbi Live kelang an atum aphanta areng along ningkan kimi akardom pajirlo. Si dak momo alangli Boleswar Lahai mate itum Matiripi kongsun bang bang angton alam nangthan-iklo. Seta eson itum Karbi angbong seta kamanghu meme ason isi dochetlang. Je kur pho achujun kosonlo. Lasi kur pho achujun pulote la kur pho pulote non nangli mane jongjung le charkli pu seta kacherapdun ke itum kur pho atum angse. Mane Terang Ronghang hem le chujun puno, mane Terang hem puno, mane Tokbi hem puno. Kacherap ke la kur pho rong isi atum si cherapsi karklidun. Lason ada exactly lasonlo. Tar mane non abangke, hala abangke personally lo, la abangke itum khei hoi kan, anok song hoilo. Lasi chuning karkli ta itum ejang som thomkep atum si charkli. Lapen la kur phli atum an abangke cherapsi dodun. Lason ada si pining abang ta Ingti asor si charklipo, lapen kur phli atum cherap. Ta laso ahormu abang itum promote dunri pu abangke la, ochen itum non pini arni abangke mane jongjung sansan le charkli pu seta mane heme jangre pen chenglok keduk kelak atum ke penang an atum ke sining kecho charkli un-e atum si dokok. Halaso kacharkli un-e ajoine pen itum kesung kedo re ta do-ikok. Lasi nelitum abang laso reform abangke lasi kevan bom, lahai pu nangkethan ateng pensi nelitum ke keklem pon-ik bom lo je. Jongsi kur pho pen le arklilo pulote nelitum mo pen aminu mekar seta mane charkli un-edet abang seta vo ejon pen jongsi dak pining Ingti asor lo mane amethang charkli un-e pu seta mane bi ejon, dang vo ejon ba jongsi nangchipidun pen ba dak nangcharklidundetlo pulote alangliphan ta hala arnam kanghon dopo pusonsi itum ningje. Lasonlo pulote nelitum akejoi jochetlo pulote nelitum hako pen je nelitum chipulo, je nelitum indigenous pu ta chipulo, lapen nelitum khilonjia pu ta chipulo, seta khilonjia pulote a-meaning kopilo, hako pirthe keplang pen ahormu, ha pirthe keplang ha longle kangduk ahormu pen jongsi nelitum chekhang thekthe pulote nelitum laso ajutang, mane laso ajutang abang ta kevirdetji angthek asonsi do. Athe mane edong jongjung abangke kesung do. Lasi nelitum chuning pen la klemlo, klem pensi nelitum non holiday ta longlo, nelitum dak Karbi Anglong district abangke. Lapen nelitum kemang dam ke Karbi Anglong det le Karbi atum kedo kali. As a whole in Assam along, Assam state wide along, je nelitum abangke tarik 2, February tarik 2 abangke nelitum aphan ke Barithe holiday yang pining pusi nelitum chingki kanglo chuning ta. Seta pining abang kopi tong-e laso corona avur pen ajoine pen amat nelitum ta coordinate pu longledet amatsi pining abang ta lapu lapen amat gazetted pass longledet. Lasi lalo pulote nelitum hong kedo Karbi atum an, Karbi Anglong pen kedo an a-Karbi atum abang seta tarik 1, 2 abangke nanglitum jongjung le charkli pu seta halaso holiday abang long-iklo. Lason athak si dak itum Karbi Anglong seta do-an a-Karbi atum sa mane jongjung sensen lo. Halaso tarik 1, 2, 3 jongsi parlen dun thek lote alanglitum abang ta sakori pen pine casual leaves and epin pen pusita alanglitum abang ta dak abangke charkli longpo. Lasi itum abang nithom lo. Lasi pining neli kachiningriji abangke nanglitum Sonitpur Biswanath Karbi ke the ivorong do. Lasi un pulote nanglitum aphan ta nangkachiningri abangke lalo. Nanglitum tangta Ingti asor lo, pining ke vo phongcheng lo, itum kurpho pen ke. Vo phongcheng lo, laso vo phong abang nangchelang lo tha. Athe chuning ejang atum Karbi ta mepik. Lasi ning the pining ta Ingti asor Karbi ta mepik pusi ning the. Choro parlo Biswanath Karbi Live kelang ver korte ingjir atum aphan sitame pini la-an itum Arsikjit Krungsai Amei lapen kevangji Thangthang achiklo niphai 1 lapen 2, 3 an Karbi kurpho chojun karkliji aputhak nangtum aphan angton pen klardak pen itum aphan pachini thek apot Karbi kurpho amei along klem bangphu bangphi atum aphan lapen meiphu lapen kongchun bang atum aphan sitame itum Biswanath Karbi Live ahin pen suri suri akardom pipajir-iklo. Lapen nangtum Biswanath Karbi Live kelang ver korte ingjir atum aphan sitame ilitum ahin pen suri suri akardom pi pensi labangso asai ajaimek pajut-ikkoklo. Kardom. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.